Ára pyahu. Ohai David Galeano Olivera. Apáy ko'ẽ mboyvemi añandu che resãi, apu'ã ha py'arorýpe asẽ huguãitĩ pe ára pyahu mbegue oñembojáva. Amo arambépe kuarahy osẽ opu'ã ojupi omimbi ojajái pu'aka meme, upévango hína ko arapy jára ha ipytu'akúpe péina ombojeráma ára pyahumi. Ajapysaka, ajesareko, añandupaite tekove maymápe, avei opu'ãva omoñepyrũvo peteĩteĩ iguatamimi. Iko'ẽmbaitéma, ha tekovekuéra taha'e ha'éva ñaimembajeýma ko ára pyahúpe. Peteĩ arave ñambojoaju ñambojoapy ñande rekovépe, mbarete, pyapy, tory ha tekosãso jaipuruva'erã jaheka hag̃ua teko jojami ha tekokatu. Oñondivepáke jaguero'ayvu ko ára pyahu. Ha katu avei umi naiko'ẽiva, japoi toho tomoñepyrũ ambue guata, ha upe oĩháme ñandéicha avei taivy'apavẽ.